Wat ech an deenen 10 Deeg erlieft hunn, dat war immens vill an ech muss dat elo kuerz zesummefaassen. Mir waren Elefante kucken, mir hu gesinn, wéi d'Elefante Fussball gespillt hunn, wéi se gemoolt hunn. Mir waren Tempele kucken, wat ganz interessant war, emol ze gesinn, wéi Buddhisten sou hire Glawe praktizéieren. Mär hunn all Dag e Moies an en Owes Gebiet oder en Owes eng Mass. Mir hunn immens vill Saache gemaach. Mär treffen eis déi ganz Zäit zesummen, mär sangen zesummen. Awer wat mer immens gutt gefall huet, dat war, dass mer bei d'Karen gaange sinn. Dat ass e Vollek am Norde vun Thailand. Do, si hunn eis opgeholl an hiren Haiser, si hunn eis d'Dieren opgemaach, si hunn alles mat eis gedeelt, hiert Iessen, hir Duschen, alles, wierklech alles. An dat ass och dat, wat ech am meeschte mathuele fir mat op Lëtzebuerg, dat ass déi Gaaschtfrëndlechkeet. Einfach, dass déi Leit, déi hunn esou wéineg an se hunn eis alles ginn. นี่อะไรเป็นสีน้ำตาลเหลืองเหลือง Green leaf is uh, the name of the leaf อันนี้ขอนะครับผมอ่าอันนี้ปลาร้านี่อันนี้ผมจำได้ผมซื้อจากที่นี่ไปนะผู้หญิงกับผู้ชายใช่ไหมอายุเท่าๆกันใช่ไหม17ที่แต่งงานอะผู้ชายแก่กว่า Ma an deene leschten 10 Deeg hunn ech immens flott Erfarunge fir dat ganzt Liewen erlieft. Mir sinn immens sympathesch vun deene Leit an deene klengen Dierfer empfaang ginn an direkt mat engem oppenen Häerz opgeholl ginn. Mir hunn immens vill nei Leit kenne geléiert, déi wou een soss a Lëtzebuerg net esou giff kenne léieren, esou een Pak beieneen. Et war eng immens gutt Mentalitéit am Grupp an mir haten immens schéin Plaze wou mer geschlof hunn a mir hunn immens flott Saachen erlieft. Vu mengen Erfarungen huelen ech mat op Lëtzebuerg, dass ech wëll e lebendige Steen vu Gott ginn an dass ganz vill Leit an aarmen Dierfer, wou mer elo, an aarme Verhältnisser, wou mer elo gesinn hunn, einfach vill méi no u Gott dru si wéi mir zu Lëtzebuerg. An duerfir ass et immens wichteg, well an Thailand hei sinn zumools déi Jugendlech, Kanner all immens motivéiert fir an d'Kierch ze goen. An d'Leit hunn eis och wierklech esou opgeholl, wéi mer waren. Obwuel si eng ganz aner Kultur sinn, waren se awer, mengen ech, ganz frou, dass mer do waren. An mär ware genau esou frou, och si kennegeléiert ze hunn. An ech sinn extrem dankbar, dass ech déi Chance hunn, dass ech heihinner fléie kann. Et mierkt een, dass Gott wierklech ënnert eis ass a wierkt. An dass ass wierklech en Dram. Mäin Androck, dee mir am déifste bleift vun der ganzer Rees an Thailand war, wéi ech d'Kierch Sankt Willibrord gesinn hunn, quasi fäerdeg. An dat war esou schéin an dat ass esou séier gaangen. Dat heescht, all déi Jugendlech hunn hir ganz Kraaft an déi Kierch gesat an dat spiert een. Ech war esou stolz op all déi Jugendlech, déi sech esou investéiert hu fir déi Kierch ze bauen. Et huet nach eemol geschriwwen, Ech sinn esou frou, e Stéck vu mir bleift an Thailand, déi Kierch, déi ech gebaut hunn. An da kënne mer jo natierlech och soen, dass déi Kierch jo net nëmmen e Gebai ass, mä während déi Kierch an Thailand gebaut guff, guff och eis Kierch zu Lëtzebuerg gebaut. Einfach doduerch, dass een de ganzen Dag zesummen ass, dass ee matenee schafft, dass ee matenee laacht, dass ee mateneen ësst. All dat huet déi Kierch vu Lëtzebuerg opgebaut. Déi Frëndschaft, déi tëscht de Studenten, de Schüler, de Jugendleche gewuess ass, ass eppes ganz Wichteges, well mir sinn eng Gesellschaft, wou den Eenzelnen ëmmer méi eleng ass, wou Individualiséierung ganz staarek ass, an do dann déi Frëndschaften tëscht de Jugendlechen, eng nei Gemeinschaft, déi gewuess ass, ass eppes Wonnerbares. Also ech hunn déi Rees esou gär gehat an ech freeë mech schonn op déi nächst Rees, déi mer maachen, wa mer am Juli zesummen op Assisi fueren, wou ech och déi Idee vu Kierch bauen. Wou den Herrgott scho zum Franziskus gesot huet, Bau mer meng Kierch nees op, wou dat nach eng Kéier zum Droe kënnt.